Sabi. Itna speed. Thik pa ulai ase pani toh. Hello guys, sob manu ke bi good morning. To, apni khan sob manu bi bhal hi hobo koina moi bi hope kuri ase. To, apni khan ke first te thumbnail te dikha nishina video ekta anishe moi. Aji to tipping kura la dikhabo apni khan ke. Manu khan bishi koi thakishe moi ke tipping kura la bi anibi ena koi thakishe to. Moi khan to ki kobo? Morning to tipping to ini 4:30 ena te kore de, hoile bi aji morning to olop weather bia thaka ba. Itai kam shuru ase, 5 baji. Sabi. Weather to eman bia. Aro etu khan to jaga loishe de etu khan to. Aro etu khan de etu bi sukai na ase to. Moi khan to aji morning to olop late kurina uthise to. Itai start hobole ase to. Sai thakibi, video bi bishi lamba nahobo. Short short hi apni khan ke dikhai dibo to. First pa last tak sai dibi. Chalo, start kuro etia. Chalo, to shuru hobo ne. Aji morning to barish giri thaka ba olop late hoise. Sabi, aji morning barish giri thaka ba ena leak hoi jai ase de. Barish gira time te ena ase de, rubber la ghas tu na. Rubber la kam tu barish girishe koile tu ena ase. Ulta pulta de ena jai jai de. Sabi to. Etia kati dise. To etia ena opor te ena jabo. Ena. Barish gira ba sabi to. Ulta te jabole ase. Sabi. Duijun tu ephale jaise. Sabi. Ena speed badi ase de dropping. Kunba tu ena ase. Dropping bishi speed badi de kunba tu. Sabi. Itna speed. Sabi. Maza ase de. Ena ase kunba tu. Eman speed pai na de. Chamra bi mosto ase. Chamra ena mosto thaka khan tu na pani bishi bhal de. Pati bhani na ase. Ena ase dropping tu. Aji morning toh pani toh ulta phulai jai ase. Pani gira ba. Toh, etia katia khotom hoina jai ase ghor te. Kite kati na ja khan kine di ase sabi. Thik pa ulai ase pani toh. Upai nai. February la kam tu na bishi jhamla ase de. Barish girile na ene ase. Pati te bishi bhag na kurise toh. Ulta phulai jai jai tai pani tu na. Ulta phulai tai bishi bhag ena jai jai. Ki kuribo? Moi la selfie stick bi jungle te lukai na rakhise. Etia ghor te jai ase. Sorry. Moi age te katia khan ase etu khan toh. Age te katia khan ase toh. Eman bishi di ase toh. Dropping khotom hwa nai. Toh, aji toh etu hoise, khali moi tipping kura la apni khan ke dikhabo karne ahise moi. Manu khan bishi koi thake, tipping kura la dikhabi ena koi thake, etu karne aji toh tipping kura la anise toh next day log kuribo sob manu ke bi. Bye bye.